saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ matukũ 20 mwei wa 10, mũthenya ũla twĩthĩawa tũitanĩa ngũmbaũ syĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, na kuma vaa Mũtongoi TV tũtanĩa we nũndũ wa kwĩtha wĩ ngũmbaũ kwa nzĩa yaku yĩ mwanya, wĩtha nĩ maũndũ ala wĩkaa, kĩnengo kyaku, ũthũkũmi waku, we wĩ ngũmbaũ, na twĩũtanĩa mũno nũndũ wa kĩla wĩkaa na kwĩthĩwa wĩ ngũmbaũ. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũtongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa aimũtambũa mũtũtia Raila Odinga ta ngũmbaũ. President Ruto kumbũla mĩvango yake ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kĩwanza kya Ĩthooke kũseũvw'a weũ, sikũkũ ya Mashujaa ĩitwaĩĩw'a vo kwa ĩvinda ya mbee. Na ene nthĩ Kitui kũelesya ũtanu woo ĩtina wa sikũkũ ya Mashujaa kũete maũseo viasalanĩ syoo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa ngũmbaũ, twenda ũmanya we wĩtanĩa ũũ na nĩkĩ. We wĩtanĩa ũũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na nĩkĩ? Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani witũ mũkuvĩ, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kya YouTube kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũĩ. Nĩtwenda ũmanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ we ũtwĩloele wĩ va, wĩtawa ata, na wĩtanĩa ũũ ta ngũmbaũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ naũthokya tũũmanyĩthye, twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa mũthenya wa ngũmbaũ kana Mashujaa Day kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe kauntinĩ ya Kitui, mũthenya ũla watangaasa ta wa kũlilikana thayũ na ũkũmbaũ wa ũla waĩ Prime Minister na mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga, ũla ũnathikiwe kwĩoo. President Ruto nĩwakathĩĩa mũtũtia Raila kwa maũndũ maingĩ kwĩ vo kwenda nthĩ yake mbee wa maũndũ onthe, kũmba ũtee ũteti wa kĩ-mbaĩ na kĩmena, syĩndũ ila waweta ũlei wa oyu ũikwenda nĩ kana kũendeea kũaany'a nthĩ mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ, na vala mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũtanavika kyathĩnĩ kĩĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. President Ruto nĩwatũmĩa mũthenya ũũ wa Mashujaa Day kũtanĩa ũkũmbaũ wa ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM na Prime Minister wa tene mũtũtia Raila Odinga, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kyumwanĩ kĩvĩtu na kũthikwa kwĩoo. Aiweta akalilikanawa mavinda onthe ta mũtongoi ũnaĩ kĩtuĩ kya ngwatanĩo, mũuo wa nthĩ, mũtongoi ũnendete silikalĩ syĩna ũlũmu ĩvinda yonthe, ũlau ũla Raila ũnonetye asumbĩ onthe ana ĩvindanĩ yake kuma alika ũtetinĩ ya mbee mwakanĩ wa 1992. For Baba, it was never about him becoming president. It was about Kenya having a good president. He tirelessly reminded leaders and citizens alike that our overarching identity is not defined by tribe, region, or creed, but by the sacred bond of being Kenyan. Nĩwalilikana ũndũ Raila wookie mesanĩ kũtangĩĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma mũniinĩonĩ wa kũvalũka kumana na kĩuutani kya maandamano ma mũika ma Gen Z mwaka mũvĩtu, ĩvinda yĩla waweta nthũ syake sya kĩũteti syasakũĩte kunĩa ngũ mĩaanĩko ya kĩ-mbaĩ na kĩmena. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost, because he loved Kenya more than he loved Raila Amolo Odinga. When our nation faced turbulence last year, for example, I reached out across the political divide. Baba was the first to come to the table to help steady the ship of state, leading to the formation of the broad-based government that has since stabilize our economy and our nation. President Ruto ĩngĩ nĩwatũmĩa kyathĩ kĩĩ kũmũtuva mũtũtia Raila Odinga mũthĩnzĩo mũnene wa Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya, CGH. We bid farewell to one of our country's most consequential and impactful sons, a towering statesman, a resolute patriot, and a quintessential hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as President, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Vala ĩngĩ waumanĩa ũteti wa ndongoi sya ũlei oyu, ila ũkũweta iinamba kũsoma ũvundĩsyo ma ũteti wa Raila, aiweta nĩmavingĩte metho na mayonaa ũseo na ũmwe wa silikalĩ ya oyu. Those who criticized and faulted Baba for working with us to stabilize the nation forget or refuse to acknowledge, or they just simply don't care. It would therefore be a desecration of his legacy if we were to allow ourselves to be divided by sectarian interests, by the peddlers of hate, or by the see nothing good about Kenya battalion. Na yu President Ruto nĩwevĩta nũkũendeea kũneenany'a na atongoi ma nthĩ, evo President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, magavana, ayumbe na ateti angĩ, no kana kũendeea kũkwatany'a nthĩ, kũete mbaĩ syonthe vamwe na kũthũkũma ene nthĩ isionĩ syonthe kwa wĩananu. Aiweta nzĩa ĩĩ yĩthĩwa ya vata mũno kũlilikana ndoto ya mũtũtia Raila Odinga ya Kenya ĩmwe ĩkwatene kwa ũlũmu. I have consulted with my former boss, the fourth president of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. I have held discussions with majority of members of parliament, and they are here. I have consulted with many governors and grassroots leaders from every corner of the nation. And I will continue to engage because Kenya's progress must never be a partisan pursuit. It is a national inclusive mission. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, o na kũtw'ĩka kyathĩ kĩĩ kĩ kaũntinĩ ya mũsyĩ ya mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, kaũnti ya Kitui, ngomenĩ ya kĩũteti ya Ũkamba ndanavika ũĩkĩĩthyo wa ũndũ wawetete we mwene syumwa kauta mbĩtu. Nataka niwaambie, sitakuja tarehe 20 Oktoba. Your namesake Ruto atakuja, that's okay. He is a president, he is free to go anywhere. 2025. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. President William Ruto nĩwathana kũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvingũa mĩlati ya kĩmaendeeo nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ syũkĩte. Ruto aineena kĩwanzanĩ kya Ithookwe kũya kaũntinĩ ya Kitui, nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩtina kĩmaendeeo na vai vata o na ũmwe wa kũvathũla ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩũteti, na vala ĩngĩ wathana kũminĩĩw'a kwa mĩlati isionĩ sya Ũkamba na mũno malelũ ala mekalĩte myaka mingĩ me makwamu. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Ĩtina wa President William Ruto kũtĩsya ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Ũkamba, yu nĩwathana kũtambũka ĩngĩ nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ syũkĩte. Ruto aiweta kana etambũka kũtwaĩsya maũndũ ma maendeeo kwĩthĩwa ĩlembeta ya Ũkamba ĩtilĩtwe ĩtina nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Ziara yangu sasa nitaipeleka mbele kidogo. Wiki mbili zijazo, mimi nitakuwa hapa. Mimi nitakuwa hapa. Na nitakuwa hapa makusudi kwa sababu Kitui, Ukambani, kwa siku nyingi imewachwa nyuma. Na mimi nimesema kwa vyovyote, Mungu anijalie, hii Ukambani haitawachwa nyuma tena. Ruto ayoneka ena ũĩmĩ wa kwendeesya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, nĩwaweta kana mbaĩ ĩno ndyaĩle kũvathũlwa ona vanini, na no nginya atongoi meyumye kũmĩthũkũma kwa ũmwe, kwĩthĩwa nĩo ene nthĩ ta ala angĩ ma nthĩ ĩno ya Kenya. Sisi ni wananchi wa taifa moja. Sisi ni wananchi wa nchi moja, taifa letu la Kenya. Siasa ya zamani ya ubaguzi, siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila, maneno ya zamani ya kusema sijui bomwe, sijui betwe, Ukambani ikabaki nyuma, haitatendeka tena. Nasikia hata kuna wengine wanajaribu kueneza siasa ndogo, ati maskini jeuri. Iko maskini jeuri ya kufanya nini? Hakuna umaskini itabaki hapa Ukambani. Tunataka tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Watho wake kwa mbee na ũla wĩthĩĩtwe ũikũna ene nthĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui nĩ waki wa kĩao ũsĩnĩ wa Enziu. Nyinyi mnajua tumepoteza watu wengi, vile gavana alivyosema pale Enziu Bridge. Hiyo daraja imekuwa daraja ya maafa. Mimi nataka niwaeleze sasa watu wa Ukambani, waziri yuko hapa, nimempatia maagizo na nimesema kabla ya Februari mvua ianze mwaka ujao, hiyo daraja iwe imekamilika, ndio tusiwe tena na maafa katika hiyo barabara. Ĩngĩ aiweta kana malelũ kĩvathũkany'o na ala makwamĩte nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui na isu ingĩ sya Ũkamba nĩmeũthĩnĩkĩwa. Aiweta kana nĩ ũndũ ũla methĩwa mainenge ũito ta silikalĩ ya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Hapa vile vile, vile kiongozi gavana amesema, kuna barabara tulisema tumetengeneza. Kuna zingine zimekamilika, kuna zingine bado. Mimi nataka niwahakikishie yale yote ambayo tuliweka katika mpango yetu tutakamilisha, kwa sababu tunataka wakati tunabadilisha Kenya, pia Ukambani inabadilika. Nyinyi mnajua ya kwamba mlituuliza tujenge barabara kutoka Kibwezi, na mlisema hiyo barabara iende mpaka ishikane kule Mwingi. Hiyo barabara tulijenga, ikakuja ikakwama mahali fulani pale, mahali inaitwa kwa Siku ama ni kwa nani? Kwa Siku hapo. Sasa mimi nataka niwatangazie mahali hiyo barabara ilikwama. Sasa nimetafuta pesa ya kuikwamua, kujenga ifike Migwani, mpaka ifike Mbondoni, iungane na barabara ya kwenda Garissa. Vile vile, nimeongea na mama anaitwa Rachel Nyamai, ya kwamba barabara ya kutoka Ikutha kwenda Mutha mpaka Mutomo, hiyo barabara pia tuijenge, na tayari tumepata contractor wa kujenga hiyo barabara. Vile vile, mnajua kuna barabara ilikwama kule Mwingi, ile barabara ya kutoka Kamuongo kwenda Kandwiwa. Hiyo barabara vile vile, sasa tuko na pesa ya kukamilisha section ambayo ilikuwa imekwama pale. Mĩlati ĩthĩ ĩkwamĩte isionĩ sya Ũkamba vamwe na malelũ aweta kana ĩnakwamĩtw'e nĩ kwĩthĩwa silikalĩ ĩtanaĩ na ilovia mbĩanĩu. Te oyu vai na kĩtumi o na kĩmwe kya kũlea ũtwaĩĩsya mĩlati ĩno. Hizo barabara na miradi mingine nyingi zilikwama kwa muda mrefu kwa sababu tulikuwa na matatizo na uchumi wa taifa letu la Kenya. Na niliwauliza kwa unyenyekevu, munipatie nafasi kidogo ninyoroshe mambo ya uchumi. Sasa mimi nataka niwatangazie, uchumi wa Kenya sasa iko steady. Na sasa tuko na mpango kamili ya vile tutasukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu mbele. Tongoi TV, nyie nĩ Toboni Mutisya. Maũtanu kĩvathũkany'o nĩ makũsĩĩwa kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Ithookwe nthĩnĩ wa kyathĩ kya Mashujaa kĩla kyatongoew'a nĩ President William Ruto, na vala aini kĩvathũkany'o kuma Ũkamba makwata ĩvuso ya kũtanĩthya Akenya na aeni angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Kyathĩ kya mwaka ũũ kĩ na kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata mwaki wa sitima nĩ kana kũalyũla mĩkalĩle na kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ. Mercy Augustus nĩwatũmbanĩsya ũndũ kyathĩ kĩĩ kĩilye. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩai ataiwe. President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya ngũmbaũ sitũ kana Mashujaa Day, maũtanu ala matwaĩiwe kĩwanzanĩ kya Ithokwe na kĩla kĩ Kitui Central, kaũntĩnĩ ya Kitui. Sikũkũ ĩla kĩeleelo kyayo kĩnene kana theme nĩ kũalyũla mathayũ ma ene nthĩ kwĩsĩla nthĩa sya mwaki. Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa gwaride. President Ruto atonyeleile kĩwanzanĩ kĩĩ mwendonĩ wa saa 3:48 sya kwakyanĩ, na kũthokw'a na ngemi nĩ makili ma ene nthĩ ala meivikĩĩte kĩwanzanĩ kĩĩ kwaĩlya kyathĩ kya sikũkũ ĩĩ, na ĩla vau mbeenĩ yetawa Kenyatta Day. Ruto nĩũthyũũkie kĩwanzanĩ akethetye ene nthĩ mbee wa kũthũima gwaride ya maovisaa ma ita. Kama ilivyo desturi, bendera ya kikosi hupewa heshima ya hali ya juu. Ĩtina wa ĩseso ĩĩ, maũtanu nĩmambĩĩe, na vala mawonany'o ma ndeke kĩsevenĩ nĩmo matongoesye, maovisaa ma ita mayonany'a ũtũĩka woo wa kĩsevenĩ. 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla. Tekesa kwa pamoja. Sauti ya maarufu. Ndege aina ya Tiger F5, five feet formation. Tuwape makofi marubani wetu wa kivita. Kusafirisha makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Kĩla kyaatĩĩe nĩ mbathi kĩvathũkangan'yo kuma kwa syana sya sukulu. Yĩvo shairi yĩ mwanya ya kũmũlilikana mũtũtia minista mũnene wa tene Raila Odinga, na ĩtina wa syana ii aini kĩvathũkan'yo ma Ũkamba nĩmalikile kĩwanzanĩ kũtanĩthya ĩkomano. Mashujaa wetu hoye! Maathai, Maathai. Mwandĩko lwa nyumbi. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nũvingũie maũneeni na kũmũtũngĩa President Ruto mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla ũkũlyo wake wa kũtwaĩĩsya sikũkũ ĩĩ kũu kauntinĩ ya Kitui. Your Excellency the President, the people of Kitui are grateful for the opportunity we have been accorded to host this year's Mashujaa Day at this magnificent 10,000-seater stadium recently constructed by your government in a record four and a half months from June 2025 to October 2025. I recall vividly when I requested you to consider hosting one of the national days that are celebrated outside the capital city in Kitui County, either in 2025 or 2026. This was on 23rd February 2023 when you visited our county to launch the Level 4 hospital at the Administration Police Border Patrol Unit headquarters at Kanyonyo. Here we are in 2025 celebrating Mashujaa Day in Kitui. This is indicative of your responsiveness as a national leader who is committed to inclusive service delivery and development in all parts of our country. Nĩ kyathĩ kĩla Ruto eĩthoketye aeni ma ndaĩa kuma nthĩ ingĩ. Mũeni mũnene ũla nĩ President wa Senegal, Bassirou Faye, na Minista mũnene wa Mozambique, Maria Benvinda Levy. Habari za asubuhi. Habari mchana. Ngũmbaũ 1,804 nĩsyatuvwa nthĩnĩ wa maũtanu ma mwaka ũũ. The next award goes to Doctor Joyce Daudi Nzulwa. Doctor Nzulwa is being feted for her dedication to promoting and upholding good governance, ideals in realism and diversity management, equality, equity, and inclusion across all areas of life. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Nĩ mũvea Mercy, na ĩndĩ twĩema ũtũngĩa mũvea syana ila syeeka nesa, ikundi syĩ kĩvathũkany'o ila syatanĩthya ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu, o ũndũ ũmwe na aini matongoew'e nĩ Ndeke ya Mũthanga, ũla ĩndĩ Akenya maendee na ũmũweta mĩtandaonĩ nũndũ wa ũthyũũkya mũtwe nũndũ wa kĩsũng'ũli. Tũisonga na mbee nĩ kana kaunti ya Kitui yĩ na ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwakĩwa kĩwanza kya Ithookwe na kĩla kyatwaĩiwe sikũkũ ya Mashujaa ya mwaka ũũ, ĩtina wa kwĩthĩwa kĩnaakiwe kwa ĩlungu ya myei ĩna yoka, yu kĩyĩkwatĩw'a kwaĩlya mathaũ katĩ wa maũndũ angĩ. Kĩwanza kĩĩ kĩtwĩe kĩte kyake kĩitũmĩwa kũmbanĩa mawonany'o ma nĩma na syathĩ ingĩ sya silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Ateo yu kĩkwatĩw'a kwambĩĩa kũmbanĩa mathaũ na syathĩ ingĩ nene, vala ĩngĩ silikalĩ ĩseũvisye kĩwanza kĩnini kya ndeke kya Ithookwe. Meshack Nzei nũkũelesya. Kilomita ta 3 kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nũkwĩthĩa kĩwanza kya mathaũ kya Ithookwe Stadium kĩla kĩ wadinĩ ya Kyangwithya West, Kitui Central, kauntinĩ ya Kitui. Kĩwanza kĩĩ kwa ĩvinda yĩasa kĩthĩĩtwe kĩte kĩseũvye, ĩndĩ yu ene nthĩ ma kaunti ĩsu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ kũseũvya kĩwanza kĩĩ, na kĩla ũmũnthĩ sikũkũ ya Mashujaa Day yatwaiwa vo na kũtongoew'a nĩ President William Ruto. Wapi makofi ya Stella Mengele? Kĩwanza kĩĩ kĩla kĩ vakuvĩ kũthela vyũ kĩtũmĩa silingi milioni 750, na vala kyakiwe kwa ilungu ya myei ĩna na nusu. President William Ruto ayathana kana ũthũkũmi wa kĩwanza kĩĩ nũũthela o mĩtũkĩ. Nataka mnisikize ndugu zangu watu wa Ukambani. Hii stadium tulijenga kama serikali ya Kenya. Tumeweka hapa milioni 750 tujenge hii stadium na bado haijakamilika. Tangojea pengine mwezi moja ikikamilika, tumejenga kila mahali, tumeweka parking mzuri, nitakuja kufungua rasmi ikiwa imekamilika. Na ni kwa sababu tunafanya hivi, sio Ukambani peke yake. Tunafanya hivi katika taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwatangaasa kana silikalĩ yake nĩkwaka iwanza ingĩ ilĩ ta kĩĩ kya Ithookwe mũsyĩnĩ wa Masakũ na mũsyĩnĩ wa Wote, ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mathaũ na kũkĩlya inengo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Pia nimeamrisha wizara ambayo inahusika na michezo, pia tujenge stadium kama hii pale Machakos, na tujenge stadium kama hii pale Wote, pale Makueni, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ambayo inajulikana na ni mashuhuri kwa mambo ya michezo, na sababu hiyo stadium and infrastructure ya mambo ya michezo lazima tuwe nayo. Wewe Waziri Mvurya, unajua vile utafanya tukamilishe hii, ili mapema mwaka ujao tuanze Machakos na tuanze pale Makueni, kwa sababu tunataka Ukambani itembee sambamba na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Kũlilikanwe kana President William Ruto mwakanĩ wa 2017, tweteele ũsakũani mũnene wa mwaka ũsu, kavindanĩ kau e mũnini wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, nĩwathanie kana kĩwanza kya Unoa Stadium Wote nĩkĩũthela ungu wa myei 6. Ĩndĩ ĩsu yatw'ĩkie ta ndoto nũndũ kũvikĩĩa ũmũnthĩ kĩyaaĩsa ũthela. I know many people, I have heard many people discuss about, okay, you made promises, you haven't kept some of them. Let me say the following. In 6 months' time, the stadium in Wote will be complete. Ũtee na kĩwanza kya Ithookwe, kaunti ya Kitui nĩtethekie na kĩwanza kĩnini kya ndeke kana airstrip, vamwe na nyũmba ya kũkoma mũsumbĩ na andũ make kana mini state lodge. Hapa vile vile tumejenga uwanja wa ndege. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo uwanja haijakamilika. Bado tutajenga terminal building. Tunataka hiyo uwanja ikae kama viwanja zingine za ndege sehemu zote za Kenya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Nĩ mũvea Meshack, na ĩndĩ kwa ĩvinda ya mbee kĩwanza kĩu kyathaũkĩwa ĩthaũ ya mbee nĩ Dynamo FC na AFC Leopards. Na ĩndĩ nĩ kĩwanza kĩla kĩkwatiwe ũtethya vanene kaunti ya Kitui. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twenda ũkũnenga mwanya wa kũtanĩa ngũmbaũ. We wĩtanĩa ũũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩkĩ? Endeea na ũtũtavya kwĩsĩla 23915, namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nona mũndũ kwasya, nĩtanĩa Raila nũndũ nĩwatetheeisye kũsakũa kũsenzya katiba ka mwaka wa 2010, easya etawa Titus Sami, na ũngĩ akasya etawa Josephat Ngwambũ kuma Kitui Mwembe. Akasya etanĩa inya wake kwondũ wa kũmũea nesa, na ũla ũngĩ ũkwasya ũnũũtanĩa nĩ Raila kwondũ wa kũkitĩa demokrasia ya Kenya nĩ kana vethĩwe na wĩananu. Na ĩndĩ asu no amwe ma mawoni maku. Endeea na ũnengelelya kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, vala kwĩsĩla Facebook, Titus Konsi ũkwasya etanĩa ngũmbaũ ya Ũkambanĩ, mũtũtia Mũlu Mũtĩsya, Kĩsoi o ũndũ ũmwe na Ngei, na Mũnyao Mailũ nake akasya etanĩa Shujaa Kalembe wa Ndile mũtũtia. We naku wĩtanĩa ũũ? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000, me kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na Wathanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, kaunti ya Kitui nĩyakwata ĩvuso ya kũmbany'a kyathĩ kya Mashujaa na kĩla kyatia ũtanu mwingĩ mathayũnĩ ma ene nthĩ, aingĩ moo maiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa silikalĩ nene kũtambũa mwĩana wa kaunti ĩĩ. Ene nthĩ aa nĩmaweta kyathĩ kĩĩ ta kĩetie maũseo maviasalanĩ moo, kĩitetheesya mwĩana na maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, na ĩngĩ kũvingũa yanya ya syathĩ ingĩ ta ii sya silikalĩ kũtwaĩĩw'a kauntinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Nĩ kwa ĩvinda ya mbee ya kĩhistoria kaunti ya Kitui kwĩthĩa na sherehe sya kĩmataifa vala sikũkũ wa Mashujaa mwaka ũũ watanĩwa vaa Kitui, kĩndũ kĩla kyusũisye ũtanu mũno kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na kwilĩla kaunti ya Kitui katika ngazi nene ya kĩmataifa, ĩtambya ĩla nĩ nene kwa maendeeo ma kaunti ya Kitui. Ene nthĩ ala mevikĩte kĩwanzanĩ kya Ithookwe Stadium nĩmaweta kana ĩtambya ya silikalĩ nene ya kũsakũa kaunti ya Kitui kwĩthĩa nĩyo kaunti ĩla ĩkũthokewa nĩ ngo sya Kenya nthĩnĩ wa sherehe sya Mashujaa mwaka ũũ nĩ ũĩkĩĩthyo wa kũaminĩka, vala mongela kũweta kana kaunti ya Kitui nĩyatambya mbee kĩ-maendeeo, vala makũelesya kana ĩtambya ĩĩ nĩ wonany'o kana kaunti ya Kitui yu no ĩthwe ĩyĩkĩwa syathĩ nene sya kĩmataifa. Nĩtũũtana mũno syũũ nũndũ wa Mashujaa Day, mũthenya ũla twĩthĩiwe na mũsumbĩ kũũ Kitui, na nĩtwonie maũndũ maingĩ. Mashujaa, kũka kwa mũsumbĩ nĩkwetie maũndũ maingĩ kũũ Kitui. Ithyĩ ene nthĩ ma Kitui nĩtũkwasya nĩ mũvea vyũ, nũndũ nĩtwonie mavalavala maitũ nĩmaseũviswe kũu Kitui, twaakĩwa syĩndũ ta State Lodge, twoona mĩradi ĩngĩ mbingĩ, na nĩtũkwĩsĩ mũsumbĩ ũkũvingũa o syĩndũ ingĩ mbingĩ ila ũtarajĩte kũkũvingũa. Tũsakuĩte ma president ana, lakini ũũ nĩwe watongosya katika Kitui kũtũetee maendeeo. Mbee atwakie stadium ĩla ĩkũtũetee maũseo maingĩ Kitui, atwakie State Lodge ĩla ĩtumasya president yoka kũu kwitũ ũkwona maũseo, na atwakia kĩwanza kya ndeke kĩla kĩtumasya tũithi mĩtũkĩ. Sherehe ii nĩsyetie maunĩko manene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na kũkĩlya ũkwati, vala atandĩthya makwatie biashara mbingĩ kuma kwĩ Akenya ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya Mashujaa. Kutoka jana, biashara zimekuwa mzuri, haswa watu wa manyumba. Kitui haungepata nyumba yoyote. Nyumba iliyokuwa inakodishwa shilingi 300 ilikuwa imefika shilingi 1000. Biashara zimekuwa mzuri hapa Kitui, wana bodaboda wamefanya kazi, watu wa biashara za Tusker wamefanya kazi. Yaani tunashukuru siku ya leo. Tunaomba kama itawezekana, hata kwa rais atakayeingia wakati wowote, akuwa na allow Mashujaa kuwa hapa Kitui, maana imesaidia mtu hapa Kitui sana. Asante mtukufu rais kwa kufanya jambo hili hapa mjini wa Kitui. Watu wamefurika kwa wingi, na uwanja huu unaweza ingia watu zaidi ya watu 10,000. Maelfu ya watu wameingia kwenye uwanja huu. Ninaona ya kwamba kazi ambayo rais amefanya katika Kitui ni kazi ambayo ni nzuri, ni kazi ambayo amesaidia watu wa Kitui. Hata ninaweza nikaona hivi karibuni mpira hapa Kitui, wacheza kandanda watakuwa wanacheza bila wasiwasi. Kitui tumesaidika haswa wanarika. Ene nthĩ va Kitui nĩmakũlya silikalĩ nene kũendeea na kũnenge Kitui yanya ya kwĩka sherehe ta ii, vala makũweta kana ĩtambya ta ĩĩ yothotheete vanene kũete ũmwe, maendeeo na ndaĩa kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Nũndũ sherehe nĩnoonie syĩ na maũseo maingĩ. Kwoou o vavangĩthw'a nethĩ ti Mashujaa holiday, nethĩ no ila ingĩ syĩthĩawa kwa mwaka. Tũivangĩwa ĩmwe kyũko vaa Kitui. Ene nthĩ twona meũimĩlya nesa. Nũndũ nĩmakwenda kwona Mashujaa ma mbee Kitui maandalĩtwe nĩ mũsumbĩ wa kana, ũla yĩla myaka yonthe tũtaaona mũsumbĩ ũngĩ woka kũandalĩa Mashujaa wa Kitui. Kwoou twasya nĩ mũvea mũnene mũno Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nũvea Onesmus, na kyaw'o kĩĩ nĩ kyathĩ kyatia ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui mena ũtanu, na ĩndĩ kyathĩ kĩngĩ ta kĩĩ kyatwaĩiw'e kaũntĩnĩ ya Masakũ mwakanĩ wa 2016 nĩ silikalĩ ya Jubilee. Tũyuma Ũkamba na kũthi Mombasa nĩ kana County Commissioner wa Mombasa, Mohamed Nur, nĩwatongoesya ene nthĩ kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa, na vala wathingĩlĩla vata wa ũseseei kwĩkĩa mũika vinya na mĩlati ya maendeeo. Nur aneena kyathĩnĩ kĩĩ kĩla kyatwaĩiwe kĩsionĩ kya Njomvu, vala waweta kana maũndũ ma mũuo nĩmaendee na kwaĩla kaũntĩnĩ ĩsu, na vala wakathĩĩa mũika ma Likoni na Kisauni kwa kũendeea kwĩvathana na ũvungũlu wa mũuo na kwĩtĩkĩla kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩ-ũvundi nĩ kana kũkwata ũtũĩka. Angelina Musee ena maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Miritini sub-kauntinĩ ya Jomvu kavindanĩ kala atongoesya kũtanĩa mũthenya wa Mashujaa Day, kamishina vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, nĩwaweta kana nĩmaendee na kũkitana na syĩko sya kĩũng'endilĩ nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Mombasa. Tukiangalia mambo ya usalama, nafikiri Mombasa ni tofauti kuliko ilivyokuwa mbeleni. Mambo ya ma criminal gangs, mambo ile vijana kusumbua watu, tumepigana na hao usiku na mchana, na tutaendelea kupigana na hao mpaka tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha na mtu na Mombasa tuweze kufanya ile tunaita 24 hour economy, ile ukitaka kutembea wakati wowote usiku na mchana unatembea. Hatuwezi kubali vijana kuturudisha nyuma pale tulipotoka. Nũkũweta kana vena namba nene ya mũika na ala maneekonasya na syĩko sya kĩũng'endilĩ, kũmavithũkĩa na kũmavena na kũmaũmĩsya ene nthĩ mavikĩĩte kũtia mĩtuo ĩĩ na kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o. Na nashukuru vijana wa Kisauni, vijana wa Likoni, hata huko Likoni, wale vijana walikuwa wanajishughulisha na mambo ya uhalifu, waliweza kujitokeza, wakasarenda, wakasema hawataki hiyo tena mambo, walikuja na wazazi wao, tuliongelesha hao, na saa hii wameweza kujiunga na mashule zetu za kifundi, kujifunza biashara za mambo ya masonry, carpentry, mambo ya refrigeration. Tuko na huko Likoni, Likoni Technical College hiyo ambaye rais alifungua, ni shule ya kipekee ambayo inafunza mambo ya refrigeration na air conditioning. Ĩngĩ yu nĩwaweta kana ona mĩlati kĩvathũkany'o ya silikalĩ na ĩla ĩkũtwaĩwe kauntinĩ ya Mombasa nĩyalyũlĩte vanene amũika amwe kwa kũkwata mawĩa mĩlatinĩ ĩsu, ũndũ ũla ũtumĩte matiana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vala wakathĩĩa vanene nzikaĩo sya silikalĩ kũendeesya mĩlati ĩsu. Yangu ni kusema pia ya kwamba nashukuru watu wa ofisa za DCI waliweza kupata wale wa saa wanavunja magari ya watu. Nashukuru wale ambaye ule anaongoza, sijui anaitwa nani, jina nimesahau. Kuna ule anaongoza hiyo kikundi kuiba, kuvunja magari ya watu, wanatoa pesa kwa gari, hasa wanakufuata kutoka bank. Kuna mtu wanaweka huko ndani, anasema ana deposit shilingi 2,000. Anakaa ndani ya bank, anakaa karibu na ile mashini inahesabu pesa. Ile mashini ikihesabu tu, ikifanya, zinafanyaga shirrrr, anajua hiyo ni 100,000. Ikifanya mara ya pili, ikifanya mara ya tatu, anasema huyu ametoka na milioni 1. Sasa ukitoka tu amepiga simu kwa ile mtu iko nje. Anaambia huyo mtu ametoka na bahasha, angalia pale anaweka. So anaangalia kwa gari pale unaweka. Hakuna gari itakufuata hapo. Ule ako hapo, ule ameangalia atapigia gari ingine iko nje, ndio wanakufuata. Na watu wetu wakiwa na pesa wanaacha ndani ya gari, wanaenda kukunywa kahawa ama kusali. Ukirudi unakuta gari imevunjwa. Lakini wale wakora wote wameshikwa, na nashukuru watu wa DCI kwa kufanya kazi mzuri. Wengine unakumbuka mara ya kwanza walishikiwa Kilifi. Mwisho tulipata wale wa Mvita na wale wengine ambaye wamekuwa wakisumbua hawa, na nashukuru timu ya DCI kwa hiyo kazi mzuri. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsyokethye ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kaunti ya Makueni, vala mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua wenda atongoi ma kĩũteti maeke kũĩmĩa ĩveva ya kũvaeka kwa amũika yĩla yĩendeeye kwĩkinyĩa mũno, na vandũ vake mayĩkĩa mawalany'o methĩanu ma kũseũvya myanya ya mawĩa kwa aingĩ ma mũika aa ala mate wĩanĩ. Ĩneena kavindanĩ ka kyathĩ kya Mashujaa kĩla kyaendeea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩthing'ĩĩsyo Nthongonĩ, ward ya Ĩvingonĩ Nzambanĩ, kaũntĩ ya Makueni, Doctor Wambua nĩwaweta kũveeka kũũ nĩkwothotheetwe nĩ ateti kũnengane ilovia sya kũonga amũika ĩvindanĩ ya kambeini, na ĩtina wa kũsinda ivĩla mayĩema kũmaandĩka kana kũmaseũvĩsya myanya ya mawĩa. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Ayũya mũno ũndũ namba nene ya mũika ĩendee kwasya ndoto syoo kwĩsĩla mũtuo ũũ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nũtũla mũtĩ amwe ma atongoi ala me ivĩlanĩ. Ala waweta nĩmo kĩtina kĩnene kya mũtuo ũũ nzikayũnĩ syamo sya kwenda kũia mũika aa ũkyanĩ nĩ kana kwĩthĩwa maimatũmĩa ũndũ mekwenda. We have over the years created many beggars. Beggars kama, yaani watu wa kuombaomba. Tumecreate watu wa kuombaomba kwa wanayouth. Badala ya kuambia wanayouth watie bidii, wafanye kazi, wasome na bidii, waanze kupata pesa yao, waweke kwa mfuko. Lakini tumecreate beggars. Na hizi beggars zimecreatiwa ni our leadership. The leadership that we have had for the last 20 years kwa hii area yetu imecreate beggars. Vijana wameonyeshwa hakuna haja ya kufanya kazi. Ile kitu nataka kufanya, tukifika nitakuja na mia mia, nikuja na 50-50, kama mheshimiwa nikupatie na ukae pale, na ukule muguka, na ukule miraa, na ufanye nini, uningojee tena nikuje next month, kama nikifanikiwa, nikuje niwapatie 50-50. Kwa hivyo tuka create many beggars, Madam DCC. Livoti ya mwaka wa 2019 ya mũvea wa kwĩka ũtalo wa ene nthĩ va nthĩ ya Kenya wa Kenya National Bureau of Statistics, KNBS, yonany'a mainyiva amũika milioni 4 nĩmo mataĩ mawĩanĩ mbĩkĩa mũthya wa mwaka ũsu, namba ĩla yĩthĩĩtwe yongeleka kĩla mwaka kumana na amũika ala mamina sukulu sya kĩvundi na imanyĩsyo sya ĩũlũ sya universities. Ĩvuso ĩla yĩwetekana kwĩthwa ĩtũmĩawa nĩ atongoi aa kũtea amũika aa mate na mawĩa. Viongozi wote wa kisiasa na wale ambao Mungu amewajalia mkuwe kwa uongozi, kitu ya kwanza ni kujua, kuangalia ni kwamba, angalieni mpatie opportunities to the youth, opportunities za maisha, za nafasi za kazi, za biashara, lakini sio kuwatumia vibaya kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Hakuna haja ya kwamba, for somebody kama huyu, nitakupatia example kwa sababu ni mwanarika. Huyu ni Musembi Kang'alu. Amekulia hapa sokoni. Hakuna haja akukampenie upate kiti, na akukampenie miaka 5, akuje akukampenie tena, na anaendelea tu kukaa hapa sokoni. Na kazi yake ndio hiyo tu, hakuna haja anaendelea. Then we are not doing anything. Vaa Doctor Wambua enda mawalany'o methĩanĩ kwĩkĩwa nĩ atongoi kũseũvya myanya ya mawĩa kwa amũika aa nĩ kana kũmathanthasya kĩũkwati. Kwa atongoi ala mena inandũ meendeka kwĩtha mainengana kĩlungu kĩna kya mawĩa ala inandũ syoo ithũkũmaa kwa amũika. Hakuna mwanasiasa hajiwezi. Mtu kuamua ati anataka kuwa kiti ya MP, anajiweza. Hakuna mtu akitaka, anataka kiti ya gavana, anajiweza. Sasa kama mtu anataka kiti ya MP, huyo mtu hata kama mkisimama na yeye na mwende mwanguke kwa bahati mbaya, then anapaswa kukupanga. Anapaswa kupanga sasa, kuambia hapo, si unajua tulianguka, hakuji tena after 10 years, hakuji kukupata hapo. Sasa hiyo utakuwa umezeeka, hauna pesa, huwezi kupeleka watoto wako shule, hauna kitu, na hivyo ndio tunaharibu this community. Now we are looking for leadership. Madam DCC, hapo ndio namalizia, ya kwamba going forward, lazima mkae chini mfikirie ta andũ maitũ. Mwĩsũanĩe mũno ta andũ maitũ, ĩla mũsakũa atongoi, mũsakũa atongoi vatũka vamwe. Ũtonya kwĩthwa wĩ na mbũi, na wĩsakũa mũthũkũmi ũte mbũi. Wĩsakũa kwĩthwa, wĩsakũa mũtongoi mbũi, we wĩ mbũi, wĩ ng'ombe, wĩ na ngũkũ. Na mũndũ ũla ũsakũa, ũkathi kwake ndakuoya ngũkũ, nde mbũi, nde kyuu, nde nini, kavutwa kavaa wekwie. Doctor Wambua aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kaũntĩnĩ ya Makueni kĩla kyaendeea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩthing'ĩĩsyo, wodinĩ ya Ĩvingonĩ Nzambanĩ, kaũntĩnĩ ĩĩ. At independence, wakati tulikuwa tunapata uhuru, ambao ulipiganiwa ni Mzee Jomo Kenyatta, alipigana na vitu tatu, pila tatu. Ya kwanza ilikuwa umaskini, ya pili ilikuwa ni afya, na ya tatu ilikuwa ni ignorance, masomo. Nataka niseme kuanzia wakati wa independence mpaka sasa, bado hapa Ukambani tuko na shida za umaskini, tuko na shida za afya mbaya, na tuko na shida za ignorance. Kijana mwenye amesema hapa, amesema watoto huku kwetu wanapata mimba wakiwa wadogo sana. Yaani, ukenda mũndũ ũcio waku ekula kineka sehemu ndũngĩ sukulu. Kwa hiyo what we are saying ni kana we need now to grow ta mbaĩ ila ingĩ syonthe sya Kenya, tutoke katika hiyo ya mwisho. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũitanĩsya na maũvoo asu ma Mashujaa, nĩtwenda ũmanya we ngũmbaũ yaku nũũ, wĩtanĩa ũũ ta shujaa waku, na wĩmũtanĩa nĩkĩ? Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, na ĩtũsisya mawoni maku twĩminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũndũũme ũmwe kwĩyumya thayũ kwa kwĩyita nthĩnĩ wa kyoo kya kanzũ sokonĩ wa Sofia kĩthimanĩ Yatta, atavany'a ma ũvoo mũseo kuma kĩsionĩ kĩu kana matongoew'e nĩ Bishop wa ĩkanisa ya Deliverance, Bishop John Katundu, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya mboya syĩ mwanya nthĩnĩ wa kyoo kĩu nĩ kana kũthesya soko ũsu. Nĩ nthĩnĩ wa mboya ii vala amwe ma amũika kuma Matuu mendaa amũika kũmantha nzĩa syĩ mwanya kũtetheka yĩla mekũmbĩlwa nĩ mesilya maingĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Atavany'a ma ũvoo mũseo kuma kĩsionĩ kĩĩ matongoew'e nĩ Bishop wa ĩkanisa ya Deliverance, Bishop John Katundu, mavikie na ũtwaĩĩsya mboya syĩ mwanya nthĩnĩ wa kyoo kĩĩ na kĩla kĩnavikie na kwĩyitĩa mwene nthĩ ũmwe nzikaĩonĩ sya kũthesya soko ũyũ. Andũ ma Ngai vonthe vala mũĩ ũmũnthĩ, twombana vaa sokonĩ wa Sofia nĩ kana tũleane na kĩndũ kĩla kĩendee vo ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Anake ma mũika makatie kwĩyũaa o kĩla ĩvinda, na kyoo kĩĩ kĩ vaa ĩtina waitũ nĩ kyoo kĩmwe kĩla mũndũ wa mũika ũmwe ũnookie na eyũaĩa vo. Na ti ũmwe e weka, kĩsionĩ kĩĩ nĩkwĩthĩĩtwe andũ makĩyũaa, anake ma mũika, andũ ma mũika, andũ ala tũmasyaĩĩsye nũndũ wa ũnĩ, andũ ala tũmasyaĩĩsye nĩ kana maete maendeeo na maete maũndũ maseo kĩsionĩ kĩĩ. Na yu ithyĩ ta athũkũmi ma Ngai nĩtũmanyie kana kaũ witũ ti wa mwĩĩ na nthakame, ĩndĩ kaũ witũ tũkitaa na mavinya na maveva ma ũimũnĩ. No ũmũnthĩ ta athũkũmi ma Ngai nĩtwalea, twĩasya kĩthembeo kya ũimũ kyatũke. Twasya ithyonthe, kĩthembeo kya ũimũ kyatũke. Twasya ĩngĩ, kĩthembeo kya ũimũ kyatũke. Na twĩasya syana sitũ nĩ ũthyĩ ũthaw'a, syana sitũ nĩ ũthyĩ ũkwĩthwa syĩ andũ ma vata ma kwĩka maendeeo mĩsyĩnĩ kwoo, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Haleluya. Nthĩnĩ wa mboya ithi, amwe ma amũika kuma Matuu nĩmamenda na kũmataa amũika kũmantha nzĩa syĩ mwanya sya kũtetheka yĩla mekũmbĩlwa nĩ mesilya kana mawũito ma nthĩ. Alright. Kwa niaba ya wanarika, nataka nishukuru sana the clergy kuona ni vizuri kusimama na sisi kama watoto wao, kupata nafasi kuombewa na pia kuelekezwa katika neno na katika maagizo mazuri. Na mimi kwa niaba ya wanarika, wanarika, let's make the right decisions. Tufanye ile tendo la haki, tukuje kwa makanisa, tuache mambo ambayo haitusaidii vile tumeelekezwa na kanisa, na Mungu atapata kutubariki. Tujitokeze kusimamia ukweli na mambo ya haki. Thank you, wanarika. Let us stay focused. Let us do the right decision. Na kwa wale wanarika already wako into addiction, wako na stress, wamefika mwisho, wamekosa matumaini, let us talk to one another. Let us come to church. Let us hear the advice from the church. Tujitokeze, tuongee, tusinyamazie. Kama kuna kitu inakusumbua, usinyamaze hadi ukajinyonge. Speak to someone na utapata kubarikiwa na kupata jawabu. Thank you. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndũkathi vaasa, Daniel Nzomo nĩũkĩte na Mũtongoi kĩwanzanĩ. Barabara kabisa, nĩ saa semba iwanzanĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Daniel Nzomo. Tambĩsya na mathaũ ma mũvĩla wa maũ ma kĩkombe kya gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mathaũ ala mavatisĩtwe ta Gavana Wavinya Cup, nĩmathaũkiw'e nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya katano nthĩnĩ wa wodinĩ itano sya sub-county ya Kangundo. Aineena director wa mathaũ vaa kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Onesmus Ituo, nĩwaelesya kana mathaũ aa nĩmaendee na kũtetheesya mũika kwa kũmanenga mĩthũkũmĩle kĩvathũkany'o, o tondũ ĩlivoti ĩtũmĩnĩiwe nĩ Daniel Mwongela. Director Ituo, mathaũ aa nĩmalikile kyumwanĩ kya katano, vala methĩiwe maithaũkwa iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo sub-county, nthĩnĩ wa ward ya Kangundo West, aũme ma Kawethei na aka ma Kakũyũnĩ Original Starlets mayosa ũsindi, vala nthĩnĩ wa Kangundo East ward, aũme ma Kathome Stars na aka ma Kiwi Queens maendeeie na mbee kũmantha kĩkombe kĩĩ. Ũkalĩkonĩ naw'o wa Kangundo Central Ward, aũme ma Mũisyũnĩ United na aka ma Kangundo Starlets nĩmo mekũendeea kũmantha kĩkombe kĩĩ. Tũisya nakw'o Kangundo North, aũme ma Kĩkambũanĩ Tigers na aka ma Kĩuanĩ Starlets nĩmo mekũendeea na savalĩ ya ũmantha ũsindi wa kĩkombe kĩĩ kya Gavana Wavinya Cup. Kũu mĩtambonĩ, timu wa Mwang'a FC na Mwonyeni Starlets nĩw'o kũendeea na mbee na kũendeea na ũtina mũvĩlo kũmantha kĩkombe kĩĩ kya Gavana Wavinya Cup. Naitwa Onesmus Ituo, Director Sports and Youth, Machakos County. Nenda kwasya twĩ nthĩnĩ wa third edition ya Gavana Wavinya Cup, Her Excellency, na twĩ nthĩnĩ wa kyumwa kya katano. Na kyumwa kĩĩ kya katano kĩla tũminie ĩyoo, twĩkũna sub-county ya Kangundo, sub-county ya Kathiani, ĩla tũkũnie ward ĩmwe ya Mĩtambonĩ. Na exercise nĩendee nesa, na we are happy kana ma youth nĩmaendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Nĩ kumana na kĩĩ, vala Director Ituo ũendee na kũkũlya amũika maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtetheka na mawoni ala angĩ maendee na kwĩkĩwa ĩvindanĩ ĩla mechi siendee na ũtinwa iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Her Excellency nĩwaĩtye enda mũvĩla wĩ na added advantage kana a football plus plus, nũndũ through our initiative twĩ na youth empowerment, vala twĩ na maofisa mena ũtũĩka wa kũtetheesya mayouth maitũ nthĩnĩ wa various aspects. Nĩmeũneenwa about mental health, makethĩa twĩ na group ya experts asu meũmaneenea. Nĩmeũneenwa nthĩnĩ wa drug abuse substance, na bado nĩmeũneenwa nthĩnĩ wa early pregnancies, kana wĩthĩe teenager maitũ nĩmamanya ũndũ meĩsũvĩaa, na in case of anything nĩmamanya the measures ila matonya kũtake. Again, nĩtwĩkaa voters registration, twĩntha na officers ma kuma maovisinĩ ma ivandĩ kĩla ward, na ĩmentha mayosa imwana sitũ ila itandĩkĩthĩtye ivandĩ, na ikavikĩa kũtetheesya kũandĩka ivandĩ, na the exercise is doing very well, na tũ encourage ma youth maumĩle kwa wingĩ kana matonye kũatĩĩa mĩtalatala ĩsu, na kĩla ũmwe aitonya kũkwata kĩvandĩ kyake. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla amũika me kĩvathũkany'o methĩĩtwe maikomanĩa iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o kũsĩĩa mathaũ aa, aingĩ moo mayĩyandĩkĩthya kwosa ivandĩ, kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, o ũndũ ũmwe na kũnewa maũtao me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na tũisonga na mbee nĩ kana Mũkenya Geoffrey Kipchumba Toroitich nĩwasinda mathaũ ma kĩlungu kya 50 ma TCS Amsterdam Marathon, vala wamina kwĩkĩa rekodi nzaũ ya kũsemba ungu wa ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 3 na sekondi 30 nthĩnĩ wa mathaũnĩ make ma kelĩ ma marathon. Ũla ũkũseseea mathaũ asu kwa ĩsyĩtwa Tsegaye Getachew, ũsu nĩ wa kuma nthĩ ya Ethiopia, ũla wamina e namba 2, atũmĩĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 4 na sekondi 18. Ĩlivoti tũkũmanyĩsya ĩthĩa ta ũyũ. Mũkenya Geoffrey Kipchumba Toroitich asinda mathaũ aa ma kĩlungu kya 50 ma TCS Amsterdam Marathon, ayĩkĩa rekodi nzaũ nthĩnĩ wa masemba ano, aisemba ungu wa ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 3 na sekondi 30 nthĩnĩ wa mathaũnĩ make ma kelĩ ma marathon. Ũla ũkũseseea ũkũmbaũ wa mathaũ aa nĩ Tsegaye Getachew wa kuma nthĩ ya Ethiopia, aimina namba 2 atũmĩĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 4 na sekondi 18. Mũthaũki Gabriel Geay wa kuma nthĩ ya Tanzania aimina e namba 4 atũmĩĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 4 na sekondi 36, nake Joshua Cheptegei wa kuma nthĩ ya Uganda aimina mathaũ aa e namba 5, akuĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 4 na sekondi 52. Ngalĩkonĩ ya aka, ũla wasinda mathaũ aa nĩ mũthaũki wa kuma nthĩ ya Ethiopia, Aynalem Desta, atũmĩĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 17 na sekondi 37, atĩĩwe namba 2 nĩ mũthaũki Birtukan Wolde, atũmĩĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 17 na sekondi 56, nake Mekides Shimeles aimina namba 3, atũmĩĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 19 na sekondi 56.